Barata alas 5. Mga barata ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB News Base. DZGB Barata alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal nagpaabot ni na pagbati si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Pope Leo XIV o Cardinal Robert Francis Prevost kan Estados Unidos para sa iyang pagkailihir bilang bagong pamayo kan Simbahan Katolika o Santo Papa. Sigun kay Presidente Marcos, dapat mairani pa ni Pope Leo XIV ang simbahan sa mga tios asin sa laylayan kan komunidad. Mientras na naglalaom ang presidente na ang buhay asin pagsirbe ni Pope Leo XIV magiging inspirasyon sa pagtiyaga sa oral daw na paglakbay kasabay si Hesu Kristo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mientras tanto sa katakod pang bareta, nakikisumaro ang Malacanang sa pagselebrar kan Simbahang Katolika matapos mailihir ang bagong Santo Papa sa paagi ni Pope Leo XIV. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, naugma si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa siring na pangyayari matapos ang solemneng proseso kan conclave. Base sa Philippine Statistics Authority o PSA, 79% o 85.65 milyones kan populasyon sa nasyon kompuesto kan mga Katoliko kung kaya ang Katolisismo ang mayor na relihiyon kan Pilipinas. Mientras tanto sa katakod pang istorya, nagpaabot kan sa indang pakikisumaro asin pangadji para sa bagong Santo Papa na si Pope Leo XIV ang nagkapirang senadores. Naglaom si Senador Sherwin Gatchalian na ang liderato ni Pope Leo XIV sa Simbahang Katolika magbubusulin dialogo asin pakikisumaro ngunyan. Nakisumaro man si Senador Lito Lapid sa pagkailhir kay Cardinal Robert Francis Prevost asin pighagad niyang gamiton na instrumento kan Dios ang Santo Papa tanganing pangatamanan ang mga paratubod, malampasan kan simbahan ang mga krisis, mga nagtitios asin mataawanin liwanag para sa mga naghanap nin giya sa buhay. Sinabi naman ni Senador J.V. Ejercito na sarong bagong liwanag para sa mga Katoliko si Pope Leo XIV asin naglalaom siyang mahatod ininin paglaom para sa gabos. Mientras tanto ipinahayag kan Malacanang na dainin pinaghuhugutan ang planong impeachment complaint laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil sa pagsuko kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Segun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, maski deretsos kan si Sayman na maglatag nin reklamo, nagtutubod ang palasyo na para sa pansadiring motibo ang reklamo. Dainin matibay na basihan ang mga aligasyon as dahil naging lakdang kang presidente iyuan nakabase sa eksistidong lay lalo na ang akusado na hampang sa kasong crimes against humanity.
An impeachment complaint laban sa presidente ipinagsaangat kan mag-agum na Ronald asin Marie Cardema na ipinag-endorso naman kan Duterte Youth Party List sa Kamara dahil sa pigasabing pagbalgar sa konstitusyon asin betrayal o pagtatraidor kan tiwala kan publiko. Mentras tanto sa iba pang bareta, mantenido pa man giraray na nasa 36 ang numero kan nairehistrong areas of concern na pinagtututukan kan COMELEC. Sigun kay COMELEC Chairman Abogado George Erwin Garcia na daipang pigatao ang Philippine National Police na bagong update na pwedeng makasabay sa mga areas of concern nagkapirang aldaw bago ang borotuhan. Apesar kan may na-monitor ang COMELEC sa Zamboanga, Sibugay na nagkapirang mga minor incidents, dahil man ini nakakaafektar sa seguridad kan bilog na Pilipinas. Dagdag pa ni Garcia na haros diiton ang nairehistrong insidente in connection sa eleksyon asin naglalaom sinda na madadagdagan ang numero kan mga lugar na pigkukonsiderar o kaya na dain na madadagdagan ang numero kan mga lugar na kukonsideraro na areas of concern. Sa ngunyan, padagos ang preparasyon kan COMELEC para sa 2025 midterm elections mantang nakamonitor sinda sa nagkapirang lugar kang Pilipinas na may mainit na labanan sa politika, partikular sa mga lokal na posisyones. Sa may relasyon pang bareta, ipinag-orden ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa gabos na mga regional director na mag-inspeksyon sa saindang mga units tulong aldaw bago ang eleksyon. Ang gigibuhon na full mobilization tanganing masiguro ang kahandaan sa latag naggigibuhon na seguridad para sa matrangkilo asin matanos na eleksyon. Afuera digdi ipinag-orden man ni Marbil ang pagkapakusog sa indang kampanya sa vote buying. Paliwanag ni Marbil na kaipuhan malabanan ang pagbakal asin pagpabakal nin boto asin iba pang mga pagsuhay na may kinaaraman sa eleksyon. Mantang inabasuan man kan PNP Chief ang mga pulis, may kinaaraman sa importanteng petsa ang Mayo 10 nakatapusan kan campaign period asin Mayo 11 napagpoon kan liquor ban, kasabay naman na makusog na pinagbabawal ang anuman na aktibidades in koneksyon sa kampanya. Sa katakod pang mga bareta, nagdeklarar ang NDRRMC o National Disaster Risk Reduction and Management Council nin Blue Alert status bilang paghanda para sa Mayo 12 national and local elections. Nangangahulugan ini na kabanga kan mga disaster officials naka-standby para makaresponde sa anuman na emerhensiya. Ang opisina kan Defensa Sibil nagpaluwas ning memorandum numerado ning memorandum na Blue Alert status magpuon alas 8 nin aga sa Mayo 9 sagud alas 8 manin aga Mayo 14 para masigurong marhayang koordinasyon sa mga ahensya sa panahon kan eleksyones. Ang mga opisyal hali man sa Puwersas Armadas kan Pilipinas, Bureau of Fire Protection as in Philippine Coast Guard kasabay naman ang Philippine National Police iyon magbabantay sa NDRRMC Operation Center tanganing sumimbag sa mga insidente asin kagadan hali sa Regional Disaster Councils. Dagdagan tan detalyes kan bareta sa lado lokal, nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Please go ahead. Saro na naman na adventure ride ang mabukas dito sa syudad kan Legazpi. Kayo na posibleng makapagtaon ng dagdag na enjoyment o kaya dagdag na kaugmahan sa mga nagbibisita dito sa syudad kan Legazpi, partikular na para sa mga turista. Hinin makukuha din sirtiyo dito sa Highlands Park sa Barangay Estanza, Legazpi City
sa mga na pagkahapon, formal na bubuksan digdi sa nasabing lugar ining luge adventure. Sarong klase ini na ride na kumbaga gravity driven gamit ang sarong salit na cart arosog na tinampuan na aagihan ini na pwedeng ma-enjoy kan mga puro paramilya na nagapasyar digdi sa Highlands Park sa syudad kan Legazpi. Ang programa ribbon cutting ceremony ngayon na pagkahapon iyan papanginutan man kan mga representantes sa Bicol Party List, partikular na si Congressman Elizalde Co, sharing man si Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin, asin yaon man digdi si board member si Shama Ismail. Kasarabay man ang mga personahes sa Highlands Park, si Mr. James Alejandro Tawag, ang operations manager kan pasyara na ini, sharing man si Cluster General Manager Annalyn Borsigue. Unya na pagkahapon, sigalat sa sana ang formal na ribbon cutting ceremony asin na sa mga masungal daw bukas na ini para ma-enjoy kan mga turista digdi sa syudad kan Legazpi. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Mientras tanto, balik kita sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal. Dagos ng tinangkas sa serbisyo ka National Police Commission o NAPOLCOM ang police vlogger na si Patrolman Francis Steve Fontillas. Saan bank decision kang NAPOLCOM na patunayan na guilty si Fontillas sa kasong grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer as in disloyalty to the government. Afuera sa pagkakasipa sa serbisyo, pinatawan man si Fontillas nin accessory penalty na perpetual disqualification sa public service. Sigun kay NAPOLCOM Vice Chairman as an Executive Officer Rafael Vicente Calinisan, ang ibinaba na desisyon kan Anbank iyuan unanimous. Magigiromdoman na naging kontrobersyal ang nasabing police vlogger dahil sa nag-viral niyang post sa social media na nagbabatiko sa PNP asin kay dating Presidente Ferdinand o kaya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos ipaaresto si dating Presidente Rodrigo Duterte. Tinuyaw na Senate President Cheese Escudero ang napabareta na plano kan Estados Unidos de America sa mga Asian immigrant kasabay ng mga Pilipino na ipadeport sa Libya. Inuranin na pagkondenar hali sa iba-ibang nasyones asin mga human rights advocate ang planong ini kan US bilang pag-utob ni Presidente Donald Trump sa iyang campaign promise. Midbid ang Libya sa pagiging violente sa mga nakakulong sa nasabing nasyon. Pangapunan ni Escudero kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Babes Romualdez na aramon ang kamugtakan kan mga Pinoy na illegal na nag-i-star sa Estados Unidos de America asin tawaning legal na asistensya and asin siguro na daisinda madideport sa Libya. Handa naman na akuon kan Pilipinas ang mga Pinoy na ipapadeport asin dai nakaipuan pasindang tratuhon nin makuri. Solamenteng hagad niya sa US ang malibyanong deportasyon sa mga Pinoy na kaipuhan ipapa-deportar. Mabueltan detalyas kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdom. This is John Bicol 2025. DZGB as in OKFM election coverage. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakayalban. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta nakunti, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex na Gudu L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. The more followers, mas maraming coaching ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Isang winner na ang nag-uwi ng bagong kotse. Huwag papahuli at sumali na sa 100 Cars, 1 Epic Giveaway ng Playtime PH. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Desisyon Bicol 2025.
DZGB as in OKFM election coverage. Make way. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Daining na monitor ang Philippine Coast Guard na anuman na konstruksyon o reclamation activities na gibukan China sa Baho de Masinloc o Scarborough Shoal. Sigun kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, dainin reclamation na pinagigibo sa nasabing kadagatan, afera an Maritime Domain Awareness Flight na ginibukan Coast Guard asin pagpapatrolya. Enot na nagpatanid si National Security Council spokesperson Assistant Director General Jonathan Malaya na ang anuman na pagbalukan China na gibuhon na sarong artificial island ang Baho de Masinloc pwedeng ikonsiderar na red line. Ang nasabing pahayag sa taho kang padagos na presensya kan mga barko kan China na nag-uulang lalo na sa mga parasirang Pilipino na ma-access ang shoal sa nakalihis na taon. Dahil dapat maghadit ang mga konsumidores sa pagkaonin itik, pato, manok asin kaparehong produkto kasunod kan pagkakarehistro nin primerong kaso ning bird flu strain na H5N9 sa Camarines Sur. Ini ang ipinahayag ni Department of Agriculture Assistant Secretary Joycel Panlillo sa sarong online press conference. Sinabi niyang dai ini nakakaafektar sa mga tao kaya dai dapat nin ikatakot. Siring man, sinabi ni Panlillo na mas marhay na linigo na sin lutuunin puwerte ang duck products, manok asin kapareho kaining asin mag-ingat. Pag siguro man giraray kan Agriculture Department na may mga pigibo ng lakdang para sa patakot o paglakop kan H5N9 arog kan quarantine, culling kan mga infected na hayop asin intensive surveillance. Mahampang sa kaso ang mga celebrity asin influencer na nag-endorsar ning illegal na vape product sa Pilipinas. Ini ang patanid ni Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. sa bagong Pilipinas Public Briefing sa ampang kan pinakusog na kampanya kontra sa illegal vape product sa nasyon. Sigun kay Lumagi, nagabos na konektado sa pagpabakal kan vape na dain nagbayad ng excise tax, may paninimbagan na sin malinaw na pagsuhay sa tax code. Dahilan digdi pinagirumdum ni Lumagi ang sisay man na endorser na siguraduho na nag-endorsong naan inipig-endorsong vape products rehistrado asin nagbabayad na nagkakanigong buwis. Enot kay ni sinabi kan opisyal na nakapagsaangat na sinaning kasong kriminal kontra sa importers din vape products na dain nagbayad kan magkakanigong buwis na minaabot sa halos 9 bilyones de pesos. Ultimong detalyes kan bareta, madagdag pa nin electronic gates para sa papakaskas ang immigration processing kan mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport. Sigun kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, gusto ninda na ma-experience kan mga pasahero ang komportable asin makaskas na proseso sa terminal. Target man ninda na mabuksan ini bago magpasko, lalo na tapiglalauman ang pagruso kan mga pasaheros. Dagdag pa ni Dizon, dakula man ang naitatabang kan dagdag na e-gates para naman sa mga turistang mabisita sa Pilipinas. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot po ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyeran, Mega Force Patrol sa Lado Technical, June Napolis sa IT yaon yan si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhain hapon. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirmin